소로다가 사로디 아마 오다도 아도나 사비 하고 Halo, halo. Halo, halo. Halo. Masih lai pubada yawgadaubi lining taupana amadi laireni pana lupa lupi lai gi thobal sangadobu singo lai gi lemangda lensen biranglo adua singo lai gi lai thakto lairiba nahai sapu asina punamak pokhok sang thoklaga sigumaba ngasai nakai saba jagoina punja jagoi haidana aduna hauji sagadoriba matang sarakadu sina sinulai gi laibo jagoi haibana singba lai haraoba gi takat adu yokselakadore aduna muji hoi lao sina ahanba nungtil gi haraoba gi sayo isai ne sigumaba sayo isai sibu saruk yanana bagida makka masigi lai pubi sinulai gi lemangda punamak lengkok kirago Ibudhou namni thawalasi puna saruk yaminasi ima ibel singna lai pubati yaukaba jagoi sabini mu kaya leragasu adong jagoi sana bagi taja koi bijagani aduna mahakki harau kaya bagi konja jagoi yasi sabo loi kharagani ima ibel singi jagoi loine yumda hallagi hai bagi segumla wakal si thadok piu ima ibel sing yaudaba ipa ibel sing yaudaba amai bi khaktana lai gi thoram di soidna ba